Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandũ Wavinya Ndeti nĩwendaa silikalĩ nene ĩkwate mbau silikalĩ sya kaunti ĩana kwa ĩana nĩ kenda itonye kũmũthũkũma mwene nthĩ ũndũ ũvaĩlĩte. Aineenea kũya Kĩmbaũnĩ Mwala kavinda kala ka kũnengane syĩndũ sya kũkĩlya ene nthĩ ta mbũi, mĩio ya nĩma na tũswii twa ngũkũ, katĩ wa syĩndũ ingĩ. Ngavana Wavinya nĩwathingĩlĩla vata wa silikalĩ sya kaunti kũnewa ilovia sya kwĩana kũtonyethya mũtiũko kwaĩla. Brian Mwendo nĩwavika Kĩmbaũnĩ na atũmbanĩsya ĩ livoti. Aineena kavindanĩ kala wakomana na ikundi kĩvathũkany'o kĩsionĩ kya Kĩmbaũnĩ Mwala kũinenga syĩndũ sya kwĩyũkĩlya kĩũkwati syĩvo mbũi na tũswii, Mwandũ Wavinya Ndeti nĩwaweta kana kethĩwa President William Ruto akaĩĩa silikalĩ sya kaunti mũvothi wasyo ũndũ vaĩlĩte, mathĩna kauta ala mekũmbĩlĩte amũika makavikĩĩa na kũthela. Na niulize national government, mukileta pesa chini vizuri, pesa za devolution, zile functions zote mumetupatia, mukileta zote chini vizuri, hawa vijana tutawashika vizuri, tutawapatia kazi na Kenya itanyamaza. Mwandũ Wavinya ayelesya kana maũthũkũmi maingĩ makonetye mwene nthĩ makwatĩkanaa silikalĩnĩ sya mĩtiũko na ikanengwa ilovia mbeanu mavata maingĩ ma ene nthĩ nĩ kwĩanĩw'a. In the counties is where the rubber meets the road. If the national government commits itself even more to work with the counties and ensure that the counties are well empowered and given the budget the way it should be given, there will be a change. There will be a change in this world. Because Kenya ni Kenya, lakini hawa watoto, Kenya iko kwa hewa, si ndio? Kenya iko hapa nini? Chini. Kenya iko hapa mashinani, mahali watu wako. Vaa Ngavana Wavinya aithingĩla vata wa silikalĩ ya Kenya Kwanza kwĩthukĩĩsya mavata ma mũika ma Gen Z na kũnengwa mwanya wa kwĩyĩelesya kwĩsĩla nzĩa sya maandamano ma mũuo. Wavinya aiweta kana maandamano methĩĩtwe mailikĩlwa nĩ mbũlĩli, na nĩkyo kĩtumi kwĩthĩĩtwe kũikũsĩĩwa nduuthĩ. Serikali kuu, ni vizuri kukaa na hawa vijana na kuwasikiza. Wakitaka kufanya maandamano, kuna wa pale Kenya walifanya maandamano peacefully. Wengine wakakuja wakaingiliwa na goons. Hii nchi ni yetu sisi wote, na wale wengi ni hawa vijana. Kwani ni nini? Hata kwa nyumba yako lazima usikize watoto wako, si ndio? Lazima usikize watoto wako. Hawa watoto tuwasikize, tusaidiane. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ.